Hola a todos. Bueno, hoy vamos a ver cómo instalar Zabbix en Ubuntu, que así reemplazamos o por lo menos complementamos la formación para los que quieran utilizar Ubuntu. Vamos a hacer la instalación del Postgres y luego la instalación del Zabbix Server. Y bueno, antes de comenzar me gustaría recordarles los que no se hayan suscrito al canal, les agradecería que lo hicieran y si les gustan los videos también que le den al like. Pues bueno, sin más preámbulos vamos a comenzar. La instalación en la formación del curso de Zabbix de 0 a 100 nos refería a que teníamos que ir a la página de Postgres. En la página de Postgres, en Download, podemos seleccionar el tipo de instalador que queremos, si es para Linux, y luego podríamos elegir Ubuntu. Ahí nos lleva a todos los pasos que tenemos que hacer para hacer la instalación. Yo voy a ir copiando uno a uno los comandos y los voy a ir ejecutando sobre este Postgres, sobre este Ubuntu que no tiene nada, está pelado. El primer comando agrega el repositorio, el segundo comando agrega la keys, luego hacemos un sudo apt, apt get update. Esto actualiza los repositorios y por último e importante vamos a instalar Postgres. Si nosotros no le decimos la versión, él va a instalar la última versión. Con esto hay que tener un cuidado porque si nosotros queremos que Postgres se instale en una versión anterior, lo tenemos que especificar directamente. Bueno, como les comentaba, si queremos instalar la versión 12, hay que especificarlo directamente. En el comando este, cuando hacemos el apt-get install, por defecto, si ponemos Postgres solo, instala la versión 13, que es la última en estos momentos. Con esto hay que tener un cuidado, porque nosotros queremos, o si quisiéramos utilizar timescale.db para particionar Postgres, solo está soportado en la versión 12, 11 y 12, con lo cual no podemos instalar la versión 13. Lo mejor que podemos hacer es especificarle en este caso que queremos que haga la instalación de la versión, concretamente la 12. Bueno, ya finalizado. En Ubuntu, a diferencia de en CentOS, nos instala un clúster, es decir, automáticamente tenemos ya una base de datos que es la main, que arranca, el clúster main, que arranca en el puerto 5432. Nosotros podríamos desplegar directamente ahí la base de datos de Zabbix. A mí particularmente me gusta hacer la instalación de Postgres manualmente y no que controle todo eh, Postgres a través de este PG cluster, ¿no? Entonces yo para poder deshabilitar esto de tener el Postgres y hacer una instalación normal, vamos a hacer un sudo -i. Ahora verán lo que voy a hacer es básicamente editar el archivo que gestiona el clúster, el Postgres 12 main start, y le decimos que no arranque solo. Le ponemos disable. Con esto, fíjense que nos dice que hay que invocar el comando daemon reload. Si nosotros hacemos un systemctl status Postgres, en estos momentos Postgres está inactiva. Entonces vamos a hacer un sudo menos sudo su menos Postgres y ahora soy el usuario Postgres. Entonces la inicialización de esto es, les explico el comando. El initdb crea la base de datos, inicializa una base de datos, donde en el directorio /lib postgres 12 Zabbix -e el tipo de caracteres que va a utilizar UTF-8 y data checksum o "-k", es la opción corta, es que detecta corrupciones, si hubiera posibles corrupciones las podría detectar habilitando el checksum. Yo lo recomiendo. Esa es otra de las opciones. En el clúster no lo trae y hay que también pasárselo si queremos crear base de datos con el PG Cluster. Pues a mí me gusta así. Y es un poco parecido a lo que hacíamos antes con CentOS.
Pues nada, aquí me pongo a crear la base de datos. Fíjense, el checksum está habilitado. Utiliza UTF-8 y me dice que con este comando puedo arrancar con pgcontrol start y stop. Es como se gestiona y arranca Postgres de toda la vida. Pero nosotros ahora queremos hacer crear un run control, un run control script, no, un script de systemd para que esto arranque y pare manualmente. Pero bueno, este script ya no lo podemos hacer con el usuario Postgres, tenemos que hacerlo como root o con sudo desde background. En mi caso, con el usuario background puedo hacer sudo b y creamos el archivo en etc systemd Postgres 12 service. Vamos a crear este fichero con esta configuración. Déjenme que lo copio y lo pego. ¿Qué hace esto? Básicamente le dice que arranca con el usuario Postgres, le pasa el comando Postgres-D y es donde está la base de datos que va a tener que levantar. Con lo cual guardo esto para que systemctl para que relea los archivos de systemd hay que hacer systemctl daemon reload. Y a partir de ahora ya tenemos systemctl start Postgres 12. Ven que ya me sale el autocompletado y todo. Ay, vuelvo a estar como root sudo. Si ahora hacemos esto un status, tenemos un Postgres activo y funcionando, que es la primera parte. No nos olvidemos de hacerlo un enable. Esta es la primera parte. Ahora voy a reiniciar reboot, sudo reboot y recuerden, esta es la primera parte. ¿Qué hemos hecho? Hemos instalado Postgres, simplemente fuimos a la página de Postgres y vimos cuál era el repositorio para Ubuntu y lo instalamos, nada del otro mundo. Una vez que estaba eso, sí deshabilitamos la forma que tiene Postgres de trabajar sobre Ubuntu, que es con pg cluster create y que podemos crear base de datos de forma muy simple, pero complica la parametrización de Postgres. El Postgres.conf ya no se utiliza como Postgres.conf, hay un Postgres.auto.conf, es decir, el clúster gestiona el fichero de configuración. Entonces, yo en mi caso no lo necesitamos, entonces eliminamos toda esa problemática e instalamos una base de datos Postgres como se instala de toda la vida. Le dimos creamos el systemd para que la máquina, para que el Postgres arranque, y si ahora hacemos un status, tenemos el Postgres activo. Después del reboot tenemos el Postgres activo. Bueno, ahora en el siguiente paso vamos a comenzar a instalar Zabbix sobre Ubuntu. Me olvidaba solo una cosa más. Hay que revisar el pghba.conf, que es el archivo que nos permite dar los permisos para poder conectarnos y ver si están bueno, cómo están configurados. Editamos el fichero, fíjense, edito el fichero /lib postgres 12 Zabbix. Ahí adentro está el pghab.conf y buscamos las configuraciones. Primero local, vemos que está en trust, ok. Para las conexiones de localhost también está en trust y IP6 en trust. Esto en algunas configuraciones viene peer, en otras viene MD5. Si queremos usar usuario y contraseña, conviene dejarlo por ahí en MD5. A nosotros ahora para la demostración y para la conexión de Zabbix nos interesa que esté en trust. Vemos que está así, con lo cual no hay que hacer nada. Si no, lo cambiaríamos y hacemos un restart del servicio. Bueno, para la instalación del software nos vamos a zabbix.com/download, buscamos instalación por paquetes, en paquetería buscamos Ubuntu, seleccionamos la versión 5.2, Ubuntu,
2004 Focal, que es la que estoy usando yo, con Postgres y, por ejemplo, con Nginx. Una vez que seleccionamos todo esto, aquí tenemos los pasos que hay que hacer. Hay que hacerlo como root, ¿sí? Entonces, o bien hacemos un sudo "-i" y nos pasamos a root. Somos ahora id root y vamos ejecutando. Nos bajamos al repositorio. Lo actualizamos y hacemos un apt update. Y luego ya es instalar los paquetes concretos de Zabbix, ¿sí? Que instalamos el Zabbix Server para Postgres, el frontend, el PHP para Postgres, el Nginx y el agente. Esto sale todo de la web de Zabbix. Igual yo se los voy a dejar en la wiki, ¿sí? Instalamos todo, decimos que sí. Importante, les dije que era una máquina pelada, pero tenía deshabilitado el SL Linux y el firewall. Son las dos únicas cosas que he deshabilitado de esta maqueta, ¿sí? El SL Linux, ahora les muestro cómo se deshabilita. Y el firewall también, bueno, es muy sencillo. Eh, ahora les cuento cuando termine la instalación. Bueno, ya terminó la instalación de toda la paquetería. Importante, systemctl, disable ufw es para deshabilitar el firewall. Ufw era. Sí, ufw. Y la otra, o ufw disable, también la dislexia que tengo, disable deshabilita el firewall en Ubuntu. Y cat barra s etc s linux config. Hay que editar este archivo s linux config y poner permissive o disable, o simplemente set enforce a 0. Pero si queremos que quede deshabilitado permanentemente, hay que ponerlo en permisivo o en disable, ¿sí? Vamos a ir ahí y ya lo hacemos. Pensé que lo había deshabilitado, pero no. Con lo cual vengo aquí, vamos a deshabilitar ese Linux. En el próximo reboot ya no será necesario, ya no tendremos el SI Linux. Bueno, esto es para facilitar las pruebas y la demo, ¿sí? Bueno, volvamos a la configuración. Hemos instalado los paquetes, hemos instalado todos los paquetes de Zabbix Server, y ahora lo que vamos a hacer es, como Postgres, vamos a crear e inicializar la base de datos. Hacemos un su create user de Zabbix. Aquí vamos a poner la contraseña que vamos a utilizar. Luego vamos a hacer un sudo también a Postgres y creamos la base de datos de Zabbix. El mensaje es normal. Y el paso siguiente, hay que hacer un zcat de un fichero. Ahora lo van a ver. Zcat de este fichero. Ven, ahí está. Es create esto. Esto básicamente ejecuta y muestra toda la información que hay adentro del zcat. Muestra la información del SQL. Lo descomprime y lo muestra. Entonces, paso siguiente, vamos a ejecutarlo sobre la base de datos que hemos creado. Está creando todas las tablas con la información inicial. Y cuando termine, nos vamos a conectar vamos a ir al archivo de configuración del Zabbix Server. Bueno, estoy como root, así que directamente puedo hacer un v /tc zabbixserver.com. Vamos a buscar a db password, y a mí siempre me gusta duplicar para saber cuál era el parámetro que estaba antes, y le pongo la contraseña que utilicé cuando creé el rol
antes. Lo siguiente, si como instalé con Nginx, vamos a revisar la configuración del Nginx. Aquí básicamente lo que tenemos que ver es los parámetros del listen, que estén, esto lo pueden configurar ustedes si tienen certificado para que vaya para el 443. En este caso no vamos a decir nada, vamos a dejarlo por default que escuche ahí, en el puerto 80. Y por último vamos a arrancar los servicios de Zabbix Server, Agente, Nginx y PHP FPM. Y los vamos a habilitar también para el arranque. Cuando esto termine, crea los symbolic link. Al arrancar la máquina, la próxima vez va a tener que arrancar. Si ahora nos venimos a un navegador y ponemos http //10 0 100 100. Bueno, cuando entro aquí me tendría que estar saliendo la página de Zabbix y me está saliendo la página de Nginx. Esto quiere decir que hay algo mal configurado en Nginx. Entonces vamos a ir a etc Zabbix. Bueno, la configuración de Nginx en realidad está en Nginx, etc Nginx, config.d Zabbix, pero si miran, esto es un symbolic link a etc Zabbix Nginx. Vi lo mismo, simplemente para que lo sepan, que editando cualquiera de las dos paths es el mismo fichero, nginx.conf. Esto que yo lo había comentado en la instalación y lo dejé sin marcar, lo tenemos que marcar, que escuche en el puerto 80, y para que entre en este virtual host lo que tenemos que hacer es especificarle cuál es 10, 0, 100, si no nunca va a entrar y va a salir por la configuración por defecto, y la configuración por defecto es el Nginx en sí, no estaba entrando aquí. Entonces ya lo he comentado y ahora vamos a reiniciar Nginx y esto, perfecto, nos está trayendo a la página de instalación de Zabbix. Otro punto, las locales no están instaladas en este Ubuntu, por ejemplo, les puede pasar a ustedes, no están todas las locales instaladas, pues ahora las vamos a instalar. Bueno, como root tenemos que ejecutar el comando, vamos como siempre, apt-get install language igual pack. ¿Qué pack queremos instalar? Vamos a darle tab, nos salen todos, pues vamos a hacerlo a lo bestia, todos, asterisco. Decimos que sí y esto va a tardar un buen rato. Luego que cuando termine vamos a ver cómo queda la instalación de Zabbix. Bueno, después de un ratito ya ha terminado la instalación. Lo que acabo de hacer yo es una locura, porque en realidad si vemos la página de Zabbix, con que esté inglés de Estados Unidos, nos basta, ¿sí? Pero bueno, esto es una demostración también de cómo agregar las locales, que también he visto que hay gente que pregunta cómo hacerlo. Pues vamos a darle un reboot y continuaremos la instalación cuando se reinicie la máquina. Bueno, ya le ha costado reiniciar. Vamos a hacer un sudo -i. Y ahora venimos a la página de Zabbix, le damos un refresh y vemos que tiene todas las locales instaladas. Esto, ya les digo, es una locura, salvo que quieran gastar espacio en el disco y tiempo, no es necesario. Podríamos haber continuado la instalación así. Le damos siguiente, nos muestra todos los parámetros, la típica instalación. Localhost está en la misma máquina, esquema, password, la misma que tenemos en el Zabbix Frontend, en el Zabbix.conf. En el Zabbix Frontend ponemos la misma que está en el Zabbix.conf. Damos siguiente, nombre ZX CRB01. Siguiente, UTC. Bueno, aquí está más uno, perdón, no menos uno, más uno de Europa Madrid. Default, vale, está toda la configuración. Siguiente, congratulations, y ya ahora admin
Savix y tenemos un Savix 5.2.4 instalado en Ubuntu. Pues nada más, lo que sí vamos a hacer en los siguientes episodios es la instalación. Alguien pidió en el grupo de Teams, de Telegram, que viéramos instalaciones de agentes en múltiples plataformas. Pues vamos a hacer instalaciones en Solaris, en Windows, en Raspberry Pi, en SUSE, bueno, en varias versiones de distribuciones. Y vamos a ver cómo se instalan y cómo se conectan con el servidor. Muchas gracias. Hasta luego.